ette Keskkonnaameti peadirektori Rainer Vakra. Aitäh loomulikult härra ministrile, head õpetajad, head keskkonnaharijad, head looduse sõbrad, head keskkonna suunamudijad, omavalitsuste töötajad. Loomulikult hea linnapea. Kõigepealt aitäh, kraaps ja sügav kummardus teile tulemas siia keskkonnahariduse konverentsile. Ja kui ma siia saali uhkele lavale ronisin, siis mul iga kord tuleb naeratus suule, kui ma näen, et esimesed read on tühjad ja kõik inimesed on tagumises reas. Mul tuleb meelde üks lugu, et aastaid tagasi oli mul au Estonia saalis parimatele õpetajale kõnet pidada. Ja enne imet lähen lavale, vaatan samamoodi, esimesed 3 rida tühjad, kõik teised pilgeni täis. Pärast üritust ma ei suutnud kiusatusele vastu pidada ja küsisin siis õpetajate käest, et mina mäletan, et koolis alati öeldi, et tuleb tulla kõigepealt esimesse ritta ja kui siis ei ole kohad võetud, alles siis viimasse ritta, et miks te õpetajad ise teistmoodi teete. Ja õpetajad ütlesid mulle, teate, mul on üks saladus. Me igaks juhuks istusime viimastesse ridadesse, sest kunagi ei tea, äkki esinejad on igavad või ajavad jama juttu, on lihtsam omavahel lobiseda. Ma loodan siiralt, et kõik täna, kes siin konverentsil ei ole lähtunud sellest põhimõttest, et äkki on esinejad igavad, vaadates seda päevakava, siis seda hirmu ei ole. Esinejad on täna väga huvitavad, nii et peale lõunapausi saate te kõik oma kohad ka ilusti ümber mängida. Aga seesama keskkonnateadlikkuse küsitlus, arvamusuuring, millest minister rääkis seal tegelikult, oli veel minu jaoks üks väga oluline punkt. Ja see on punkt, mille ma panen ka kõigile teile täna südamele, et te selle peale mõtleksite ja otsiksite ka lahendusi. See punkt oli see, et tõepoolest 1/3 inimesi tunnistab, et nad märkavad, et liigid kaovad. Pea pooled saavad aru, et tõepoolest keskkonna mitmekesisus, keskkonnarikkus meie ümber kaob. Ainult veerand arvas, et mind see ei puuduta ja vaat siin läheb nüüd koht selleks, kus meie peame sekkuma. Just nii-öelda keskkonna sõpradena, looduse suunamudijatena. Inimesed tunnevad, et esiteks, et see neid ei mõjuta, aga veel hullem oli seal, et seal küsitluses 40% arvas, et keskkonnas toimuvad muudatusi ei õnnestu neil mõjutada. Ehk ainult 60% arvasid, et nende tegevusest ka midagi sõltub ja 40% ütlesid, et mina olen ju nii väike inimene, Eesti on nii väike riik, minust ei sõltu mitte midagi. Ja nii kaua, kui meie ümber on pea iga teine inimene, kes arvab, et mis tahes mina teen, see tegelikult keskkonna ei mõjuta, on meil lõputu töö edasi teha. Kui mina käin koolides, lasteaedades, keskkonnaharidusest rääkimas, ma alati toon ühe lihtsa näite. Kui keegi viskab nätsu maha, siis see on halb, paha, tuleks viia prügikasti ja kõike muid asju. Kui me ühel päeval kõik need näritud nätsud kokku koguksime, saaksime me 3 jalgpalliväljakut katta 3-4 meetrise kihiga. Ja siis kõik lapsed saavad ka aru, et tõepoolest, tegelikult igaüks meist oma selle väikse nätsuga mõjutab maailma. Või teine veel lihtsam näide on sama keskkonnaminister kasutas sõna muru. Ma mäletan, kui ma käisin botaanika ainet õppimas ülikoolis, siis mul õppejõud ütles, kes ütleb sõna muru, sellega kohtume järgmine aasta. Keskkonnaametil on ka postitused, kus me kasutame sõna muru. Minu õppejõud ütles, et sihukest asja nagu muru pole olemas. On erinevad rohtaimed, alates näiteks valge ristikust ja millestki muust, et muru kasutavad ainult inimesed, kes keskkonnast midagi ei tea. Aga kokkuvõttes hiljuti ka Tallinna linn otsustas, aga me kasutame ikkagi muru, sest me teame, et me ei hakka nimetama kõiki neid rohttaimi. Muru mitte niita. Sai väga palju kiita, elurikkus suurenes, aga just sellel suvel hiljuti üks proua oli väga vihane ja kirjutas. Ma usun, Anti saab ka varsti analoogseid kirju, sest nad on väga palju tiitleid saanud siin Võrus just keskkonna rikkuse erendamise eest. Sai kurja kirja, et nüüd on mul seal pikas rohus rästik ja tulge püüdke nüüd see rästik kinni. Ja mida siis linnajuhid vastasid, kui valija ja nende linnaelanik sellise mure kirjutab, vastasid, et me püüame selle rästiku kinni. Et need on need kohad, millele ma kindlasti soovitan meil kõigil kaasa mõelda ja neid lahendusi leida ja kuidas me tegelikult ka suudaksime seda elurikkust kasvatada, aga mis veel olulisem, muuta kõigi
inimeste mõttemaailma ja aru saama, et just meist endast algavadki kõik muutused. Ja kolmas, Madis rääkis kõik ära, siit on ju hea jätkata, et loomulikult kõik algab ka lapsepõlvest, algab sellest, kuidas kasvatatakse. Viimane hea lugu on ka minul rääkida enda lapsepõlvest. Mina käisin Tallinna ühes toredast lasteaias, pandi meid kõik käes kinni ja läksime Kadrioru parki jalutama. Jalutasime seal ja siis mina haarasin maast sellise toreda vahtra puu. Teate, mis on selline üks puu ja veel on kaks sellist nagu nina küljes ja tassisin selle tagasi 3-4 kilomeetrit oma lasteaeda. Ja minu siis toonane kasvataja nimetati toona, täna nimetame neid kõike õpetajaks, ütles, oi, kui tore, et sa selle puu kaasa võtsid, et istutame selle nüüd üheskoos lasteaia lillepeedrasse. Ja seda me tegime, siis me käisime seda iga päev seal kasmas ja ühel lõunaoinakul, kui kõik läksid magama, tuli kasvataja minu juurde, et nüüd on selline lugu, et meil oli nõukogude aja laps, nagu ma olen, 81 sündinud, oli lõunatoiduks olid need suurepärased kiluvõileivad. Need puhastamata kilu, ikka oli neid lapsi, kes ei mõistnud seda tähtsat juttu, et seda tuleb süüa, et ega muidu üle meetri ei kasva ja mina olen üks nendest, kes seda juttu ei uskunud. Aga ikkagi lõpuks tegelikult kasvasin üle meetri ja ei söönud neid kilusid, mis olid puhastamata. Ja siis kasvataja tuli minu juurde, et nüüd on selline lugu, et me läheme lõunauinaku ajal ja anname selle fosfori sellele puule. Ja sõna otses mõttes mina ja minu õpetaja kahekesi läksime selle vahtra puu juurde, kaevasime sinna sellise väikse mulla lahti ja panime need ilusasti kilud sinna ümber puu, et puu saaks jõudu. Ja hiljem, kui ma selle lasteaia lõpuks lõpetasin, sain ma selle puu endale koju kaasa. Ma istutasin selle oma maakoju Viitnale. See puu täna on, ma ei tea, 5-7 korda kõrgem kui mina, aga see puu siiamaani kasvab iga kord, kui ma seal käin, siis ma tajun seda, kui oluline on ikkagi see, mida me lastega teeme siis, kui nad on väikesed, kuidas me sütitame neisse seda looduse armastust, seda isetegemise rõõmu ja oskust käed mulda panna. Ja iga kord mul tuleb meelde see, kuidas mina selle suurepärase kilu sinna mulla sisse kaebasin, et vahtra puul, me kõik teame Eesti liigilist koosseisu, vahtra puu kui kõige maailma kõige erilisem ja ainulaadsem puu, saaks tõepoolest fosforit ja lõpuks potiga veel kaasa mulle Lääne-Virumaale ka kaasa võetud. Et tõepoolest üks just see vahtra puu oligi sealt Lääne-Virumaalt puudu. Nii et lõppkokkuvõttes nagu ikka loeb see lugu, loeb see, kuidas me seda edasi anname ja kuidas inimesed seda mõistavad ja mis jälg neile sellest jääb. Nii et kõigile teile ma soovin ilusat keskkonnahariduse päeva, kaasamõtlemist, oma mõtetes selgust leidmist ja just lahendusi sellele, et kuidas me suudaksime ka kaasata neid inimesi, kes täna päikselisel kooli vaheajal ei naudi seda toredat konverentsi siin kultuurikeskuses Kannel, vaid teevad midagi muud, et kuidas neid kaasata ja neid panna mõtlema. Nii et ilusat päeva meile. Mul on hea meel, et me oleme nendest internetiavarustest eelmist aastast saanud siia tulla pärisellu. Mina olen seda usku, et just omavahel asju arutades nii-öelda silmast silma tegelikult selgub ka tõde. Nii et loodame seda traditsiooni kindlasti jätkata, nii et mõnusat olemist, ilusat päeva ja mõtleme koos edasi. Aitäh teile!